Tutung vanleng tawh kong len ding takte ka kum lah tawm lai ahih cianga hong gen peuhpeuh inah lot lo ding hi teh, ka zak khempeuh lot lo ding hi teh hi mai. Visa ka ngah ni zan pan ihmu nawn lo. Mi visa ngah ni zan pan nuam luah ling kei, kei pen ihmu thei nawn lo. Tua cianga kong paipih, kong pai taktak ding takte lamkal ah zi nei leng lem cih khat om ahi ve, hih lam Mali lam pai pen. Zi hong nei kai ve nai 2 sung. Zi hong nei inah hamsuah, hammel khong a hoih a poi loh dan khat gen nuam kai ve. Ka zi pen kei sang kum 11 a u zaw hi maw kai ve. Tua pen ka tonpih dingte inah puaisa pa inah bang ci hiam cih leh na mel hong khak in ci, ka man ka khak leh okay hoih in ci, kituak lelei hong ci maw kai ve. Inah khat veivei ciang en bel i mel hoih loh khawng pen mate lungkiat bia, a diak a nungak tangvalte bang kilungkia thei ahi ve maw. Man khawng a kian inah tua lai tua ci deuh leh cih khat a kiom thei e. Topan zatna nei a hong bawl hi e cih pen hong telsak nuam ing ei. Inah tua tunga a hammel lo hi leng, siapate dan khawng a moisuah hi leng pen a lem lo di dan kai ve maw. Inah hammel khawng a hoihna khat cih khat hi ei maw, tua pen a masa in gen nuam hang ei. Tuni tak WM hun hi inah Paunak 14 a neu 1na ah numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi ci-in. Numei pil le numei hai hih lai-ah hong gen citciat inah, a yang ka sermon di taktak bel hih bel hong suak kei in ahi zongin ah tomcik khat hong gen nuam kai ve. Numei i cih pen bang dingah hong kipiangsak ahi tam cih khat ngaihsunsun inah, tusun ka lup kawmkawm a ka ngaihsut leh NUMEI pen bang teng suah ka hiam cih leh, khatna ah N pen nuakhat lo ding ci ka suah kai ve. Numei i cih pen N pen nuakhat lo ding hi ci. Amah numei nuakhat pen a tuakten a gen ciang maw, baih lo ci ahi ve maw. Baih lo ci ahi ve. Tua hi cianga tua pen numei limlim khat i hih leh pasal nei ding i hih cianga pasal i neih khit ciang ei tawh unau hi nawn lo, midang khat hi ta. Tun ko bang ka zite uh pen mikhua ahi ve maw, kei bang ka zi mikhua hi inah nuakhat den kai le lem lo e. Tua dana numei pen a nuakhat kizang thei lo, mi lawhcing khat i suahnop leh na pasal lawhcin nanga nang pen nuakhat kei lecin a lawhcing ding hi lel. Khat veivei cianga numei nuakhat lua, pasal min, Pasian nasem minthang mahmah napi in a zi a nuakhat mahmah ih le bel kiam pah lel hi ei. Kiam pah lel tua pen. Tua hi cianga tusun ka ngaihsutna pana hong pai hi ei tua pen. Nuakhat lo ding, nihna ah uisan lo ding ci khat om ahi ve. Numei uisan lua pen bangbang i sem zonga sum kikhol thei lo. I mawk ahi ve tua pen. A kitel hi a guai. Numeite pen pawlkhat ten bel numei uisan zi nei leng mehlim hi ci ahi ve maw. Mehlim zong hoih mahmah napi in ahi hang sum kikhol thei lo. Hih Malaysia pen amah sumzonna gam ahih cianga i cihna hi ei. A thumna M, muanhuai ding hi ngiat. Muanhuai ngiat ding. Pasalte vaikuan in lungmuang mel lo, ciling kawmsa nasem khawng Malaysia om zen hi ei. Om ahi ve tua pen, a om mana hong gen hi ngei tua pen maw. Tua hi cianga numei i hih leh muanhuai ding. Lina ah etlawm ding hi mawk ahi ve. I nungak lai sanga etlawm zaw ding. Pawlkhat ten pasal nei khin ta in cin, ta nei khit takteh hi luah ziau e. Bawkhe lihliah mete. Tel lel ni maw guai tua pen. Ei mite in i zat ahi ve tua pen a taktak a. Man lo hi ei. Pasal i neih khit cianga kizem semsem ding hi mawk ahi ve. Pasalte vai hong tungin hehsa kitung thei lai, lem lo lai mate. I zite la na kizem mel lo. Lah hoih taka la hong hih mel lo khawng om thei e. Tua pen kei zong Malaysia kum 7 bang na sin kaih cianga tua kong gen hi ei maw. Ka cih cianga ka zi kizem lo hi tua ci hi lam hi lo in. Na i sem i kuan takteh i vai tun ciang i zite hong vai dawn dan khawng etlawm taka hong dawn le hong dawn loh khawng kitel e mate. Tua hi cianga numei khat i hih leh bang ci ni etlawm ngiat ding. A tawpna bang itna nei ding. Itna nei ngiat ding. Itna nei cinah pawlkhatte bel amau puatham siam zalzal om ahi ve. Nuih sansan pong a tu laitaka online a minthang mahmah bang, ua hong ngai lua ing, mehna na bawlsak in na huan mah limsa ing cih pian hong minthang ahi ve maw tu laitak. Tua hi cianga itna i cih hanga tua dana sawlnopna lamah itna hi lo dingin itna taktak tawh it ding cih pen. Tu suna ka thusuak khat hi ei guai tua pen. A yang ka sermon ding hong kilai ahih takteh a dang khat hong gen sawm ing ei. Inah numei nupi vive hi hang inah. Lungdam huai mahmah ei, ka paina teng lakah zong nupi tam pen mah in teh ci ing ei, hih lai pen maw. Na sia sa mawk ing ei guai. Hong en phapha kai ve. Kikhopna nitak hun ka zatnate ahi dan a numei a tamna mu lo ka hih cianga, a dangte a ka pai ciang a om biai phial zong bel, hih lai bel nasia penpen, mat hong pia pen ing ei. Inah nasia hong sa mahmah ing inah, i mailam ding limci sa ing ei. Ko Khamtungah gospel paina khatah mi kuang kikhawm inah, ko gospel nga, mi kuang kikhawm. Tha ngah lua. Thu ka gen le mi li in phone meksan ahi ve, hua a pa mah ka thugen zong nasia khol lo ahi tam. Ei lah i lawp cil ahih cianga lawp lua gen kei. Li in phone mek, thum lusu, bangzah cia lai nih. Nih in bel thu nak ngaih mahmah, hong en gige ahi ve, tha ngah lua ken. Hih tengin a ngaih loh hang mi nih in ngai le zong ka thugen manpha ta hi ci. Gen kei, gen kei. Ka man cianga ka nohset le tuate nih a beng ngong nei lailai. Ka lai hi sai mawk peuhmah. Amah a beng ngong ahih cianga ka kam hong en cip na na hi mawk e. Ka kam hong en in ka kampau a na ngai na na hi. Cih khawng zong na na tuak ung inah, hih lai bel tua ci sam lo ding cih lamen hang ei. Khai le Johan a lian 11 a neu 40. Jesu in na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ahi hiam? Late 42 tang 1, sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi ka Pasian aw. Upna le lunggulhna cih thulu zang inah thu hong gen nuam ing. Upna, a masa inah upna thu gen nuam ing inah, nupi vive i hih takteh, tulaitak inah na dinmun, na omdan, nang le nang na ki-et takteh, hih dan dinmun ciang tawh ka tate ahih kei leh kei pen tua ciang tung zo lo ding hi ci-a upna neu pawlkhat ki-om hi ei. Ahi zong ken tuni inah kong gen nop in bang hiam cih leh, upna i a thupitna tawh kei le kei i nuntakna tawh zong teci hong pangto nuam hing. Malaysia 2013 pan inah om inah 19 November kha ciang om hing. Ahi hang 16, 17 kum ciang bel ka nuntakna a sia vive. A sia vive a pai inah, nidang khawng hi a siapate Sanu Emmanuel a om lai ci nong nin, sianu khawng tawh kingaih lai khawng hi kha inteh. Kikhawm zel kai ve vua, kam nam pilpial mah a pai zel inah, ahi hang kikhelna cih lah om khol lo e. Ahi hang ka nu upna a liat mahmah pen ka paina khempeuh a teci ka pan khat in bang hiam cih leh, ka nu in hong hopih sima zu ka kham laitak ahi hang zong, khai le kaw nang Pasian nasem ding hi teh hong ci ngiat hi ei. Thu hong ngetsak hi ngiat. Ken bel ka nu thunget bel ne zo ngiat lo. Ne zo ngiat lo, lamdang. Malaysia pen a lamdang mahmah khat ah Pasian nasem minthang tampi takin hong sikna mun hi ahi lai pen. Tua hi ciangah mi khempeuh dangnal ta hi ciah en i nute khawng kimuang zo nawn lo e. Ahi hang ka nu thungetna i a gah pen 17, 16 kum August kha takteh, ut lopipi lupna khan sung pan piangthak mawk hi ngei. Nute tu laitakinah na tate bang dingin na deih hiam? Koi ciang tung dingin na deih hiam cih pen nang i thungetna tungah hong kinga ding hi ei. Na upna tungah hong kinga ngiat ding hi ei. Tua hi ciangah hih lai munah na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi ci ahih manin tuni-in i upna pen liansak ding hi hang. Biakinn i tun ding ngeingai hang maw, i veka thupha ngah ding hi lo hi hang ei. Upna tawh hong kalsuante bekin thupha ngah ding hi ei. Siluang natna a nei nu i nuntakna sungah kum 12 bang a si luang hi. Marku Lai Siangtho sungah a genna bang na ci hiam cih leh a lian 5na sungah, tua numeinu in a neihsa sum le pai khempeuh a vekin bei khin ta. Siavuan siamsiam ah khempeuh zuan khin. Ahi hang a tawpna kua thu hong za hiam cih leh Jesu thu hong za hi ci hi maw. Hong zak takteh a tomin gen leng, Jesu puanmong tep va lawng bek leng zong dam ding hing cih upna nei hi ci hi ve. A gei-ah Jesu a lawng kha tampi tak om, ahi hang damna ngah lo. Jesu a khoih kha, a sawn kha bang om liang ding ahi ve. Ahi hang damna ngah lo. Tua leh amau bang hang damna ngah lo ahi tam? Jesu pen nidanginah ama, Jesu hong pai lai-in a zuite i nuntak zia pen a huiphan nuam a zui zong om ei. A nasep lamdang mu nuam om ei. A dam nuam takpi a zui om. Ahi a tamzawte pen lunggulhna le upna taktak tawh a pai om khol lo ahi ve. Tua hi ciang hih siluang natna a nei nu inah namsia pilpialpi mah in Jesu puanmong tep va lawng leng dam ding hi ci upna nei in hong kalsuan takteh, thakhat thu in dam hi ci mawk ahi ve. Khat veivei takteh ei le ei mahmah zong kingaihsun leng, biakinn tung dingin kei pen ka nik ka puan kilawm keng a ci om ding hi hang ei. Malaysia nupite deuhdeuh hi ei, puan thak hi den kei a deih uh. Puan thak hi den kei. Nidanga Korintu Lai Siangtho sungah Paul in a numei peuhmah in a lu tun hen cih khawng a om pen, tu hunah a kisam kik kha tam ka ci hun om ta e. Samphiang zo lote kikhawm ngam nawn lo. Aina leh puan hoih nei lote kikhawm ngam nawn lo. Bang hang? I kizep, i kipuahna tungah en Pasian maipha mu ding kisa i tam, kikhop khata khat ta laih nuam i ciangah i khasum kidaih lo den ai ve. A yang hih siluang natna a neinu tungah tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, kum 12 tawntung a si luangluang, a si paipai. Nak namsiat ding hi ka cih khat pen, ka nu ka neu lai-in a kum 4 sung a si luang hi ei. A si luangluang mai. Namsial a namsial a gawn cih taka gawng e. Gawng lo mahmah in ah tua dan a om pen a yang, tua dan a namsiapi mah, amah zong kum 4 bang hong cin khit teh, Pasian maipha hong zong zong, hong zong zong in ah tua tawh hong dam cin hi ei. Ko a pen kum 4 bek, ko a tate nangawn in namsia sa. Hih hun lai-in hih nu pen a namsia bek hi lo dingin mi lakah zong omkhuan a nei lo ahi ve maw? Amau pen mun khatah kituam koih hi lai ci ni ei. Tulaitakin ah nidangin ah Mali kong pai masak lai-in Nepal ten hong gen in ah, ko ka gam uh ah numei nin neite pen buk neu khat nin tua koih lai ung ci ahi ve. Tu dong koih lai ci. Tua dan ah tua numeinu zong Jesu tawh a kimuh nadingah a paina ding a khaktan a tam ding dan pen bang tengin khak hiam cih leh, amah pen a kituam koih mi khat hi lai. Mi nin ahi ve maw, pai thei lo ding. A yang a khaktan tam mahmah napi in amah pai teitei. Tho in zong zui ve. Tua khit takteh a u a naute kam kha tampi takin zong zui ding ahi ve. Pai ken kihhuai teh tampi tak om ding. Ahi hang ken tuni in thang pia nuam hing. Upna na neih nak leh na zawnna hong mangngilhsak ding hi ei tua upna in. Upna taktak na neih nak leh bangmah na neih loh lam kiphawk lo hi ei guai. Pasian a upna le a lunggulhna in zo ahih ciang a hong kalsuan suak in ah tua tawh damna hong ngah mawk ahi ve. Tuni in na innkuan sung a dam kei lua hiam? Ko innkuan sung khawng tawh teci pang zel ing in ah, tulaitak ah ka u Kham Tawng tawh ka nih un ah Malaysia ah sia in zu dawn khawm, zu dawn khawm in ah, ka pate bang a nak beidon dan a cih nang uh thei nawn lo hi ei. A yang ka nu le ka pate i upna tawh hih ciang hi ung, hih tung hi ung ci-a teci ka panpanna uh pen bang hiam cih leh, mite amau ko zak ngiat a te thu hong ngetsak den mawk e. Zukham pilpial ta deng thu hong ngetsak hi den. Tun en pen i tate khawng zukham pian, kamnam pian hi leh phuisam suk pah mate. Phuisam pah zangzang. I kammalte lah mi phuisamna maltu thei satsat mahmah. Tua ci mawk e ei a pen. A taktak ah i kampau dan lian a hong tangtung hi leh i tate zong damkim nawn lo ding ahi ve. Ahi zongah ka gen nop in bang hiam cih leh ka nu le ka pa in deihtak a thu ngenngen a, a thungetna uh ko zak ahih ciang ua mi tungah thu ka gen tak uh teh ka pianthakna uh pen ka nu le ka pa hang hi ci den ka hi ve vua. Tuni in nang zong na taten hong pianthak takteh teci a pan ciang pawlkhatte bang i gamah hi ei. Ka ta pen a pianthakna dingin thu ngetngetsak ing, tua cici ing ci napi in a tate na thei lo hi ei. Tua ciang na tate a kikhel takteh nang hanga piangthak, nang thungetsakna tungtawna piangthak hi cih a theihna ding ua zong na thungetna pen zasak zelzel ding e. Ko kiangah nupi khat in ah a pasal pen piat lo mahmah, piat lo mahmah i cianga khamtung ka tun khit zong piat mahmah lai, kikhawm nuam vet lo, kikhawm sunte gensia hi den. Worship makai bang pen sawt a sa den, gensia hi den ahi ve. Ai a nungkum hong kikhel e. Nungkum hong kikhel e. Tua kikhelna pen bang hiam cih leh, a lawmnu in ah a lawmpa zukham a ciah a theih takteh a vuak ding lau lo mahmah i cianga lupna khan a lut vingveng in, a vei kei zong hi lo a thungen kineih. Thungen kineih hi mawk ahi ve. Topa aw, ka pasal hong khelsak in ci a kah kei leh a lawmpa in za ahih cianga tua a zak pen a lawmnu in thungetsak cihte laih cianga kitom ngam lo in a thunget a ngai hi ci. A thunget ngai in a ngaih khit takteh a den cianga hong pusuak in ah tua ni pen hong kitom nawn lo ci. Tua dana a zukham a ciah sima tua dana hih den kitom lo hong kipan toto a zunek hong khiam in nungkum sunga hong kikhel e. Hong kikhel in ah tun worship bang nidanga ko sawt hong sak pen amah pen sawt cih taka sawt nuamsa lua man. Ei mite pen mi khat a pianthak ding deih in thu ngetngetsak in ah, thu i ngetngetsak khit ciang hong piangthak leh lah en thuak lah leuleu mate. Tua khat zong bel i kipuahhuaina khat om kha in lamen ing ei. In tua dan a hong hi to in ka gen nopna in bang hiam cih leh, upna nei ngiat a, upna tawh i kalsuan nak leh siluang natna a nei nu a damsak pan innkuan natna ciangciang hong damsak lua hi. Amen. Tua hi cianga tun ka nu le ka nu kiangah Kawlgam ka ciah sungin bang dong ka hiam cih leh, tamzaw ka nu tawh gospel pai ka hih cianga, nu aw, tu laitak bang lunggulh pen na hiam ka cih leh, ka lunggulh khat zong om nawn kei ci ngeungau hi ei guai. Ka lunggulh khat zong om nawn kei ci. Ka nih uh a lumkhawm in, ka nu tawh lumkhawm in, gospel pai in ka nu in thunget lam hong makaih in, ken worship le Pasian thugenna lamah ken makaih to in, ka nih uh a nuamsa lua e, nu ta zong bang lo, lawm ta bang a kalsuan e. Ka nu in bang gen hiam cih leh, tun si leng zong ka lungkim ta ci ngeungau ahi ve. Tua hi cianga nute i nasep lian penpen i tate i vei ding hi ei guai. Tate vei a nong kahkah nak le na tate zu ne a vakvai lo ding hi ei. Tua hi manin ah upna tak tawh ka tate Topa'n hong khelsak ding a, ka pasal hong khelsak ding cih na up nak le Topa'n a vangliatna hong musak ding ahih manin ah upna a nei ngiat ding Topa'n mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Tua khit takteh Zekhe i nuntakna sungah hauhna liatnate lungkimna pia nawn lo ahih cianga Jesu hong lunggulh in hong dangtak ngeungau mawk hi ahi pa pen. Bang hanga a dangtakna koi ah kimu hiam cih leh, amah pen mi tuntom khat hi-in mite muhna ah mite sangin tomzaw ahih manin Jesu muh ding haksa hi. A liahdal tampi tak om hi. Jesu tawh kimu ding hong pai ciang zong mu thei pah lo hi. Biakinn hong pai ciang maw, tu laitakin zong hong liah hong dal pen midang hi khol lo hi ei. I siate, i upate, i lawmnute, i lawmpate khawng a i muan tahtate mah in hong khak ahi ve, khat veivei ciang. Tua pen a liahdal tam mahmah napi in amah lungkia lo hi ei, Zekhe pen. Zekhe lungkia lo in hong paina, sing tungah theithek tung kan Jesu mu dingin hong kalsuan e. Pasian lunggulh ngeungauna tawh kalsuan ahih ciang a zumna khempeuh kitat ahi ve. Hauhna tawh a lungkim ding hi leh hih pa peuhmah in Pasian kan ngei lo ding hi ei. Tu laitakin ah i gam sungah zatui, bank number 4 kizuak ziahziah ta. Kizuak ziahziah ta. Tu khua hun hoih loh sungin ka hauh kei leh cih lungtang bek kinei ta hi ei guai. Tuni in ah ken ka gen nop in bang hiam cih leh, hauhna sum le paite lungkimna hong piak nawn loh dan. Malaysia mun khatah gen khin ing in ah, gospel paina mun khatah papi khat in ah hong sam in ah, zong naupang hong sa e, nang hih cia gospel pai koici dana kikhel na hiam cih teng hong dong in ah, biakinn pana tua khit takteh ka inn vuah hong pai la thu hong ngetsak in ci in ah ka va pai leh, a zi a ta ding peuhmah muh ding om lo, hau la hauh cih taka hau, a inn mai-ah ui thum in inn na ngak e. Ka va lut phei leh inn sung tun takteh, pa aw, na zi le na ta koi ah om hiam ka cih leh, pa den a khang lam hong hong in ah, bang gen hiam cih leh, siapa aw, en in cin, huan khangah tengki gei-ah nupi khat zatui kisun in ciling keuhkeuh khat om ahi ve. Hia pen ka zi hi ci. Aw, hi maw sia. Tua hi leh ta nei lo maw nang ka cih leh, a sak lam hong en to in, tua a sak lamah naupang nih, kum 17 khat le kum 15 khat, zatui khamin lum dingdeng na na om ahi ve. Kei zong ka pau ding thei nawn lo ka hih cianga, aw, hi mawk maw ci. Tua hi leh pa, nidangin bang sem na hiam cin ka dot takteh, papi pan bang gen hiam cih leh, number 4 tawh a hau masate hi ung ci. Amah bel kum 60 val pha ta. A zi pen kum 30 le cih khawng a pha pan tam maw. In ah, tua dan tawh hong hi to in tua khit takteh bang dong ka hiam cih leh, tua leh tu laitakin bang ut penpen na hiam cih ka dot takteh, siapa aw, tu laitakin ka hauhna ka inn ka lo khempeuh a vekin beisiang hen la, tua khit takteh hampheng inn khatah khuanawl ah sawlbuk nuai khatah tengin, an sabuai khat tungah ka zi le ka ta tawh khatvei bekbek, khatvei bekbek an kuang um khawmin si nuam ing ci mawk ahi ve. Ute naute, hauhna liatna lungkimna a piak nawn loh dan. Hih pen midang hi lo, ei mi sungah hi ei, hih pen ei mi sungah thupiang hi. Tua bangin ah hauhnate lungkimna pia nawn loin, Zekhe zong a nuntakna hauhna lungkimna a pia nawn lo tel ahih manin, Pasian hong lunggulhin Pasian hong dangtak a, Jesu tawh kimu dingin hong pai takteh, theithek tungah a tuang Zekhe pen Jesu in a nuai-a mihon tampi takten um cih taleh theithek tungah a lunggulh pa mu mawk hi. Tuni in hih lai munah nong pai hang, dena ka gen mah bangin, Pasian na lunggulh kei leh mi hih zah i om hangin a lunggulhte bekin Pasian vangliatna mu ding hi ei. Na lunggulhna tungah Pasian nasepna hong kilamdang, hong kilang ding hi. Tua ahih manin tuni-in nang Jesu bang ciangin na lunggulh hiam? Bang ciangin na lunggulh hiam? David kumpipa in kumpi a sepna mun panin sakhi lui tui luang sialsial a lunggulh bang nang hong lunggulh ing ci ngeungau laibuang sam hi ven. Ei ciangin dente tuaksuk leng hong kiman thei dinmun hi hang. Dente pusuak khe leng mat le hen tuakin Kawlgam a tung thei ziau dinmunte hi hang. Biakinn uh tun veve, biakinn uh tun veve, Pasian hopihna khat beek za loin, Pasian nangawn lunggulhna nei zo loin, Pasian tawh kimuhna, Pasian tawh kihona om loin i ciah a inn i tun ding pen ken na sa hi. Tua man tuni-in ute naute, biakinn i tun veve, biakinn i tun veve, Pasian tawh kimuh sawm ding hi hang. Mihaute tawh Pasian kimu lo hi. Tulaitakin ah i gamah mihauten mun hong luahin, mihauten na tampi tak semin ahi hang pawlpi tampi tak Pasian tawh a kilam lo pawlpi hong tam mahmah ta hi. Tuni-in i hauhna tawh pawlpi i lam sawm leh cikmah hunin lam zo ngei lo ding hi hang. Pasian lunggulh ngaungau a, Pasian mai-ah khitui luang kauhkauh a, Pasian maipha a zong ngaungau mihing tampi tak kisam ta hi hang. I gamah tun maw, Pasian lunggulh ngaungau kitawm mahmah ta hi ei. Online tung popular nopna tawh Pasian nasem zong kitam mahmah e. Malaysia pan ka ciah dingin ah Pasian nasem nuam ah a va ciah hi ngei. Va ciah in ah Kawlzang tungin Pasian nasepna lampi la kihong lo ahih ciang payan kha guk kuan kai ve. Tua khit takteh Khamtung ah mission sepna om hi ci-in va kahto in ah Khamtung ka va sep takteh Kawlzang le Malaysia tawh na kilamdang lua e. Nek le dawn hong kilamdang e. Pasian thupha tawh Malaysia bel sa duh leng kine. Kawlpi ciangah zong kal khatin nih vei ciang kine zo e. Khamtung ah bel a sum a om zong a sa om lo. Ka tun toh tungin ah ka khitui luang mai ahi ve. Sianmawng tui hong lui uh in meh tui ding hi in ci ei ka cih leh an meh na na hi e. A dang meh ding om tuan lo. Pasian thupha tawh ka neu tung pana ka nu le ka pa in sathau nel tawh hong khangsak ahih cianga meh nel lam kin mahmah khat ka hih cianga ka lung hong leng mawk e. Ahi zongin ah kithawi to in sem to in ah haksa sa mahmah, haksa sa mahmah pi a semsem kim lai pen guai Pasian na semin haksa sa mahmah kawmin ahi hang i pawlpi upaten a ut bang hong cih ziauhziauh lailai bel nat dan bel. Kum 22 pha pan kai ve tua laitakin ah mission ka va kuan in ah ka lung la leng pian e. Ka nu in la hong hopih leh nang penpen ding hi kei ve tawh khama Pasian nasem ding hong ci den. Bang hang hiam cih leh kei gilpi nat nei, tua khit takteh naulai phengphi le duhduh a ne kai ve. Nute mai a zong a tua ci pah a, ahi hang Pasian in hong sap ciang hanciam tak a va kalsuan in haksatna tampi tak zong thuak e. Haksatna tampi tak zong va thuak to in ahi hang Pasian in tampi taka hong sin in ah khua khat pan bang mission ding ka va pai leh ei Khristian gam mah hi ei guai. Hong deih loin hausa thauhkhansa tawh hong bawlsak un tua tawh hong ciahsak ta zen uh ahi ve. Ahi hang tun ka ngaihsut kikkik takteh tua bang teng ka tuak khawng pen ka lungdam mahmah e. Bang hang hiam cih leh tua teng tuak lo hi leng hong kipibawl pah hi zel le hih ciang tung het lo ding cih bel kitel kai ve. Tua hi cianga ka gen nop zawkin bang hiam cih leh Pasian lunggulh a i dangtak nak leh tua i dangtakna tungah bel nopna in hong zui pah kei ei. Haksatna hong kipan e, bang hang singlamteh puak kipan hi ve hang. Singlamteh puak kipan hi ve hang. Pasian khatvei to hing. Ka sepna khua panin nailang khawng paisuk khin in ah cycle accident in ah ka siakmit engine sa mahmah tawh kitatin hawkguam a kia kaih manin ah tho thei lo, engine in hong delh in ah cycle la tam lo, cycle lampi pen khelam a kipai ahih manin ah zingsang nai 9 le a langa cycle accident pa pen kuamah khat zong hong pai lo. Guai, i gen theih ciang i kimah vasa ham zong om kei ve aw. Vasa ham ding nangawn om lo. Pasian pen to cih taka to, Topa in hong sap takpi ahih leh hong honkhia ding mi hong paisak in. Pasian peuhmah in zong paisak kei. Nong sap loh pi a hong semsak hi teh khawng ci kai ve. Tua dan a hi to in ah 12 khawng satte bel Pasian zong kito zo nawn kei. Nitak nai 3 a sat ciang va giah ngai ding khat hong paisuk in tua pan hong honkhia hi kei leh bang ka suak tam cin ngaihsun kikkik kai ve. Ahi hang tua pa nangawn pen Pasian in a sawl hi kei leh hong pai lo ding hi lai zen a ci-in ngaihsun ka hi ve. Ute naute, Pasian i lunggulh mahmah laitak bel, Pasian ei i upmawhna ah Malaysia pan ka ki-ap tungin bel Kawlgam ah Pasian nasem ding ka mitkha ka vision pen lawhcing mahmah ding, mi awng ziahziah ding, mipi ngah ziahziah ding ahi ve. Mipi ngah cih thadah hong kihawlkhiakhia lai e. Ngah cih thadah om vet lo. A yang a nopzaw gam i tunna ding a Topa in hong seksek hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua manin tuni in zong Pasian upna le lunggulhna ah hong kalsuan in. Nong kalsuan naknak le hong zawhpih ding pen Topa om a, a yang na zawhna dingin bel nop pah khol kei, nuam pah dek kei, tua pen hangsan takin hong gen ngam hi. Na khitui tawh Topa maipha na zon hong kul kha ve. Khuk mah pawn zek liang mah a Topa maipha i zon hong kul e. Lai Siangtho khawng, ei Lai Siangtho sang lah kah zo nai lo i cianga tua khawnga pulpit tung thu gen leng a nuai-a Lai Siangtho sang kah mi li le nga om uh in, sia di a om lo bek uh hi. Lai Siangtho sang kah amah a om lua uh ahi ve ka sepnate khawng pen. A kikhop tuah tak cia sia aw na thugen pen tua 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 ka Lai Siangtho sang kahna uh a tua ci hi. Hong ci zengzeng ding peuh na na om ahi ve. Tua pen tun ka ngaihsut kikte bang, tua i Lai Siangtho study hong bawlsak hi ei guai. Khat veivei takte ei piangthak ci-in sek ut lo e. Sek ut lo. Tun na pianthak le sek hong kipan ding e. Pawlpi siate khawng ei pen Lai Siangtho sang khawng va kah in, i man takte sia khawng ngah pah leng ut e. Ahih kei leh hunpi khawng hong kipia pah le ut pah e. Hong kipiak pah lohna khawng a hoih zawkna tampi tak om hi e. Lai Siangtho sang pan ciah in ah ka ciah leh ka siate uh zong a ni uh a khual a zin laitak uh kei bek a tung. Nupi khat Lai Siangtho zong en mel kente ka cih khat hun zang ding hi in, hong khiat tei sam lo dia ka cih leh lawmnu'n hong khiat dek lo. Hong hanthawn hi nong ahi ve. Lai Siangtho sang kah na hih ciang vua hong ci pah ziahziah e. Aw, mi na gengen a tuakta la ka hi mawk a ci ka hi ve. Tuakta la ka hi mawk a ci ka hi ve. Ka gen nop zawk in bang hiam cih leh, tua dan a Pasian i lunggulh ciang bel i lunggulh laitak, hih lai-ah na khitui a luan keuhkeuh laitak bel a nuam mahmah ding tawh kibang ei. Na khempeuh zong kizo hang ei, zong kikhensat mai ei. Ahi hang i sep taktak ciang, hih a khitui luang pen lungdamna khitui hi in maw, tua laitak bel sepnopna khitui zong ahi ve. Khamangthang zong vei kei hi ve. Ahi a sem taktak leng baih lo. Bang hang hih a baih lohna hong gen ka hiam cih leh, piangthak khin vive dingin zong lamen ing. Tua hi ciang a pulpit tungah thugen ziau leh minister sung taktak i lut a kibat lohna hong gen nuam hi ngei guai. Tua hi ciangah tun piangthak ta ahih manin, i pianthak khit takteh, Pasian lunggulh takah i kalsuan khit takteh haksatna hong pai ding. Midangte tung pan pai loin na pasal tung pan pai ding hi. Na pasal tung pan pai ding. Ka zi tawh kum 8 kiteng ta in ah, kum 5 sung bang bel mission in ka zi tungah om hi ngei. Mission ta Pasian in kei a ding mission a hong piak hi ci ngiat ka hi ve. Ken Pasian na semsem kei hanciam taka hi taleng ka lawmnu pen tua zahpi a lawp zo khol lo e. Min zong hong ci e. Sia Khai Lek nang na lawp mahmah na zi bel hong cihsan kei uh e. Ken phamawhsa lo. Pasian in ka mission dingah hong koih ahih lam tel ka hih cianga thu ka nget ding pen a taktaka tua dan khawng om kei leh zong innkuan thunget zong a om lo ahi ve. Pasian in tu laitak na pasal khawng a piat ah hong koih leh maw, Topan thungen ding hong koih leh hong deih lai cihna ahi ve. Na innkuan sung khawng a piat nengneng khawng a om pen i thunget ding Topan a deih hi in, ei bel hanghang i hih cianga han pen pasalte ban han za zo vet lo hi ei guai. Za zo ngiat lo hi ei tua pen. Tua hi cianga han han lo ding in ah, Dalkhai ah ka pawlpi mite khat ka thangah mahmah khat, a lawmpa pen zu kham cih taka kham in hong ciah. Hong ciah in ah bang gen hiam cih leh a lawmnu'n innka dawn zen in ah, u aw, nang zu kham mahmah ta lecin inn hong ciah lungdam taktak hi ngei. Midangte la lampi khawng giak in, mundang khawng hong giahsan ziau dinga nang hong ciah lungdam tak hi ngei cin kawi kei mawk ahi ve. A lawmpa bang ci, kikhel lawh zen hi ei guai. Kammal a thupit dan. Dena i sim masak, numei pilte in innsung nuntakna khangsak hi ci, hihte khawng hi pah ahi ve. Ei piangthak in ei tawh kibang lo, i pasalte nangawn tawh kilem lo hi ve hang. Ahi na leh, tua pen Pasian deih dan hi lo hi ei guai. Tua hi ciangah i pianthak khit takteh tampi tak, tampi tak i sin hong om to e. Ken tua ka paina sate a ka gen khat pen bang hiam cih leh, Jesu in ah ei pen bang tawh kibang ding hong ci citciat hiam cih leh, ci tawh hong genteh citciat ahi ve. Nidang a ken neu sa lua e ci. Ahi a tun ka ngaihsut kik leh na hi lua e. Ci maw, a thupit dan, a thak tawh kilem, a kha tawh kilem, a khum tawh kilem, na khempeuh tawh kilem e. Jesu in ei zong tua ding deih ahi ve. I pianthak khit takteh a gilo vatvatte tawh zong kilem ding deih e. A zu nenete tawh zong kilem ding deih e. Na khempeuh tawh i kipawl thei ding deih e. Tun ei pen antan thungen pian teng bek kilem e mate. Ei na le. Ko thungen teng ci nong in a, antan thungen tata thau khit zen hi ve. Ko Kawlzang bang tua dan hi ei guai. Bang a hiam cih leh antan thunget pai mah i cia kuih thum khawng vik. Ta khit takteh mante sanpiuh kine, innsa kinek limzaw i ciang antan thunget nuam ahi ve. Ka gen nop zawkin bang hiam cih leh piangthak khin i ciang a i pianthak khit takteh ahi neuhneuh pan hong pai e. Tua hi cianga nang tawh kibangte bek tawh na kilem leh a piangthak nai lo hi ziau. A kitel hi a guai tua pen. I khauh i sak pian lai le zong tua zong kipuahphat di lai zen ahi ve. Ei tawh kibang lote tawh i kipawl theihte a piangthak hi zen hang ei guai. Tua hi cianga ei tawh kibangte bek tawh kilem sawm lo dingin mi khempeuh tawh kilem sawm ding. Pasian lunggulh a thungen ngen mi khat na hih leh na thungen ngetna pen mi tampi takin hong en hi ta. Hong en hi ta i ciang na gamtatna pen hong ki-en cik lua e. Biakinn sung khua lamlam nuinui in a, ahi hang i zite in hong ne zo lo citciat thei hi. Ken ka tuah thu ahi ve tua pen. Ka zi in hong ne zo lo ahi ve kei. Ka painate ah zong gen kawikawi ing in a. Kei biakinn a worship makai a lamlam pa pen zingsang khat ka heh kiauna hanga ka zi in kum 7 phial a khol teng hong pulak khia ahi ve. Hong pulak khia e. Bang hang, kikhawm ding kithawi, ken zingsang an ne lo in a, kithawi cetcat a pai ding kithawi leh, ahi lo leh khat a pau khial khai ding veng, lawmnu zong phek hong sa lian e. Satan in na a sep ciang i zite mah phek hong sa ahi ve. Tua hong pau in a, ko zong kisel, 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 kei mawh lo hing, kei tua ci hing cin a tumin gen to leh, tua pen kimawh lo hing ka cih cih leh ka sung pan a bang, nang worship makai ding na thum in ci. Ken thum nuam lo, kei mawh lo hing ci. Ka lawmnu in bang ci, biakinn a la vantungmi bang, nui seisai den ci. Inn a la humpi sahang bang hong ci maw kai ve. I nuih bek hi in mansa i ciah nui ve tua pen. Ei zong tuak tek di e tua maw. Pastor te a tamzaw in gen nuam lo napi in tuak uh ahi ve tua pen. Hih amah mi mai-ah ei pastor i sam hi veng i nuih zek kei a mate. Pawlpi mite muhna khong a puatham selna kinuinui lel hi in maw. A taktak a innkuan sung khong na lem khin den lo e. Tua pen ka pau khial ziau pen ka lawmnu nidang a amah phun ngei lo. Phun ngei peuhmah lo ka lawmnu pen. A thupitna khat a kei pen a phun zauzau hi na zaw a. A yang kum 7 a khol teng gen hi ven. Kician mahmah hi ve tua ni zingsang pen. Kei zong tampi tak kipuah ding ngom pah e. Tua sia kipuah to e. Ka lawmnu deihdan pen aman tua ni zingsang a bel sikan tampi tak hong gen pah hi ve. Bang dan a hong gen hiam cih leh, nidang a bel kitawng leng lemziau napi in tua ni pen kum 7 sunga hoih hong sak lohna teng aman hong gen ciatciat suk e. Ciah in ci leng a ut ahi ve. Ai amah ciah ken ci lo in a, numeite a poi mahmah khat na heh uh te, ei tungah na heh uh lem ahi ve. Ei tungah heh pen tate khawng lu khawng lok gawp a nong hih uh te pen, tua pen haksa mahmah hi. Ei tungah hong hih ziau lo in a, ei tate khawng lu khawng lok kei mate. Ka tapa u pen bang kum 6 khawng pha ta i ciang a, lawmnu in, lawmpa in, nu nang a bang ci na hia a cih leh, pai, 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 kikhawmna pai ci ziau a i ciang a. Kei di ve aw nong cih ding cih ziau om kei ahi ve. Tua dan a hong pai e, ka cih nopna, tua dan a hong hi to in tua khit takte a tawpna thum vei, thum in cih ka zak takte ka lawmnu tung thum mai kai ve. Zite tungah thum ni cih ciang pen numeite nui din, pasalte nui het lo hi hi pen. Thum hak mahmah, thum hak mahmah cih ciat se hi ve zite maw. A dang a i neu muh bang lo in a, ci nong le a neu muh ka cih ciang a, numei ahihna uh tawh i kiho dan khat a nidang a om ahi ve maw. A yang ei mawh zaw cih kitel a, a Kha Siangtho khat in hong sawl man a thum dia kithawi hi na. Thum phei ka lawmnu kia pai na, amah zong heh lua san kei, muk san za khawng hi khawng a kai gawp ahi ve a dena pen. Bang hang hiam cih leh, amah nupa i ciang a midangte a dia kizem hi nawn, ei a dia kizem a i ciang a, hoih kei hoih sa lo dingin va ciah in ci leng a ut uh ahi ve maw. Ahi khawng a muk san za kai, kai mit khawng hi gawp e. Hoih lo kei mah e tua zingsang bel maw. Ahi hang a tua pen thum in ci hong pai takte, ka lawmnu kia pai phei na. A liang a len kai ve. Nau. Nidang a bel nau a kici hiauhiau ahi ve. Tua ni zingsang bel nau hi vian ahi, ha gawi kawm a kigen ahi ve maw. Amah Hong kilaih ta e, i thu mah hang maw. Na maw hong maisak in a kici ai e. Lawn kawmah hong maisak in ka cih leh, aman zong hi mah ei u, kei mah khialhna hi ei, hong pau soisoi se ka hih cianga hong ci ding ka sak leh hong ci lo ai ve man. Hong ci peuhmah lo. Tomtaka hong dawng in bang ci hiam cih leh, gilo lo mahmah hi ve cin, hong ci zia. Tom napi in lem ai ve tua maw. Gilo lo mahmah hi ve cin hong cih takte, aw, kei la dena hehsa ka hih cianga gilo hong cih cianga, gilo hong kicih pen pastor sem khat in i zite in gilo hong sa cih mawk pen ut lo i cianga, gilo kei veng aw va ci to in va nial leng la kitawng suak ding. Mihing khat in ah i sungah sahang khat teh kipua in a ihmut laitak a lem ai ve maw. Ihmut Kha Siangtho tawh i kidemte tua sahang pen a ihmu hi in ah, tua thu i nget zawh loh teh hong tho ai ve tua pen. Tua hi cianga tua pen lawmnun tua kammal khat hong gen lek pen a tho ding kithawi kei e. Ei, hih pen tho leh lem lo ding ci-in ah tua tawh thum in ah, tua cianga ka lawmnu pen lungkim hi ci hong gen lo, a muk sanza teng dena teng pen hong nul in limlang mai-ah hoih taka hong kizem e. Ka gen nopna in bang hiam cih leh, piangthak in ei Pasian lunggulh a kap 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 kap, biakinn a kap kap kei na hia, i zite in hong ne zo lo citciat cih khawng kiom thei maw. Tua hi cianga nupite diakdiak, midangte na bawl, midangte na pi bawl uh sang, i siate khawng i pi bawl sa, i pasalte pi bawl masa ding hi hang ei. A kisam tua hi ve. Ka pawlpi ah zong ka gengen tua hi ei. Ei pai leng hong pi bawl kei e. Kumpi dawn hong dawn kei e. A pasalte uh tung le la vansan na tang thei lo. Tua pai uh, tua, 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 si to mang uh e. Tua hi cianga numeite in pen i tel mahmah ding pen, pasalte in pi bawl le zahtak bawl kideih mahmah i cianga, vai hong tun ciang mi len mi thupi a om phial zong, na pasal hong tung pen pai pen a van na san zeuh pen lungkim se uh hi. Tua hi ciang en i siate khawng pi bawl lo kha in i siate dana i pasal a om loh mana en neu bawl e. Pasian in nang tawh kituak lian hong pia hi cih tel leteh na lungnuam ai ve. Ei tawh kituak lian ai ve. Tua zu nene pa zong nang tawh kituak lian ahih manin ah, tua ahih manin ah neu bawl lo ding hi hang ei guai. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua hi cianga ka pawlpi uh ah ka gen zelzel tua hi ei. Pastorte inn vak hong pai phial leh zong na pasal na pi bawl, na pasal sang pi bawl zaw tuan lo ding. Bang hang hiam cih leh no a tawntung a om khawm, a lum khawm den hi in ah, khatvei khawng hong pai vatte pi bawl kei mate. Pasalte in tua pen na deih lo citciat om thei ka cihna hi ei. Pasal piangthak nei kha leng bel lem in maw, a pianthak kei leh hong lehlak lai din, kitolh lawh din ai ve vua. Tua hi cianga i nuntakna sungah tampi tak hong kihelh zau in tua ka thugen pen. Bang hang hong kihelh zau hiam cih leh ka gen ding pen, ka gen ding thulu lian pen hong gen nawn lo ka hih cianga ka gen nop hong tam in tua hang hi ei. In ah ka gen nop zawk in ah Pasian lunggulh ngaungau a upna taktak a nei mi khat na hih leh, ahih kei leh piangthak taktak mi khat na hih leh bia, na innkuan in hong ne zo photphot ding hi ei. Na innkuan in hong nek zawh takteh midangte in hong ne zo ding ahih man tuni-in na innkuanpih pa, na innkuanpih nu in hong ne zo nai hiam cih pen i engsa din deih kai ve. Nupi pawlkhat pen midangte khawng a sapte u ci napi in a lawmpa u ci nuam lo e. U mah na ci lel vo guai, pasalte in deih hi ei tua pen. Piangthak khat na hih leh, ko ka khua ua nupi khat kum 10 val a u zaw i hi na an lawmnu. Ahi hang, a sapte u ci lai lai ve a lawmpa pen. Kum 10 val kikhia in u ci in, kei ka koi lai hiam khat na nuam lo e. Na nuam lo pong e. Ahi hang lah, ahi veve mah e amah. Numei lutang in pasal hi ci mawk ahi ciang mate. Tua ciang na lutang ahi ciang u mah ci lel lo. Pasalte lungkimna hi tua pen. Tua ciang u mah ci ding. U cih ding cih ka pawlpi uh a ka gen leh, pite kum 60 val khat in, en khat vei zong tu ciang u ci nai khang hong ci lel lai ve. U ci nai khang hong ci in, u na na ci in kilamdang ding hi ka cih leh, sih le sih na ci leng ai ve maw hang ci. In ah, ka gen nopna in ah, piangthak khat i hih manin i pianthak khit takteh u cih ding zong hong baih ta a, innkuan hong nop takteh a piangthak taktak i hihna kilang pan ahih man tuni-in, a tamzaw numei i hih manin ah, a diakin nupite in ah i innkuan sungah i pasal koici dan a hopih. Amen. I pasalte tua kipan zong i ho dan laih mai ding e maw? Ho laih mai ding tua, tua dingin ah Topan malkim hong hopih ngiat ta hen. Topa lunggulh a Pasian upna sungah zung thuk kha a, Pasian a dingin ah a thuk zawh a zai zawh a kalsuan ding Topan malkim hong hopih ngiat hen o.